Lungdamna Lai Siangtho John a lian 3, a neu 13 pan 17 ciang. Vantung pana hong kumsuk mihing Tapa lo ngal vantungah kuamah kah ngei lo hi. Moses in gamlakah gul a khai bangin mihing Tapa a kikhai ding hi. Tua ahih manin amah a um mi peuhmah in nuntak tawntungna a ngah ding hi. Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin a Tapa a um mi khempeuh kisia loin nuntak tawntungna a ngahna dingun khat bek a neih a Tapa a pia hi. A taktakin leitung mite a mawhsak dingin Pasian in hih leitungah a Tapa hong sawl hi lo a, ama hangin hotkhiatna a ngahna dingin hong sawl ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.